Evening, everyone. A reminder, please, no photographs, no videos in this session according to the accreditation rules and regulations. Thank you very much. And please ensure you've got a microphone in your hand before you ask the question. We'll start at the front. Imran Ahmed, Daily Sachin from Pakistan. Australia and Pakistan won the toss against Zimbabwe and India, but lose the match. Today, Sri Lanka won the toss and left field. Pakistan and Australia was also left the field. They lose, but you win. In your mind, what your strategy to your team to first field and then chase the target? මං හිතන්නේ විකට් එක අපි කලින් මේ ගහපු විකට් එකක් තිබ්බෙදි අපි දන්නවා මේකේ කලින් මැච් එක අපි හොඳට බැට් කරා හොඳ විකට් එක. ඉතින් අපි බැලුවේ මුලින් බැට් කරලා මුලින් ෆීල්ඩ් කරන්න. ඉතින් මං හිතනවා අපි ගත්ත ඩිසිෂන් එක හරි කියලා. So what he says is that we had played here previously and we know the wicket quite well, and the decision was to field first and then chase the runs. Congratulations. Actually, you are just having a 180 runs on the board, and the way you started losing the first wicket after that, what actually motivated you and the batsmen there? Because is it a ground that you are playing here at home ground, it helped you more, or the batsmen, or the dew point also helped you in winning this game? ඔව් ඇත්තටම පළවෙනි විකට් එක ගියාට පස්සේ කුසල් මෙන්ඩිසුයි මායි ප්ලෑන් කරේ හොඳ පවර් ප්ලේ එකක් ගහලා ඉවර කරන්න මං හිතනවා. ඉතින් එයා හොඳ ස්ටාර්ට් එකක් ගත්තා. ඉතින් ඒ හින්දා මගේ ඉනිං එකත් කන්ටිනියු කරන්න ලේසි වුණා. ඉතින් මං හිතනවා අපි දන්නවා මේකේ ඩියු වෙනවා කියලා. ඉතින් අපි දෙන්න බැලුවේ ඒක එනකන් නෝමල් බැට් කරන්න. So what he's saying is they know that there is dew coming in, but they wanted to have a good start in the first 6 overs, and they managed to get it through batting with Kusal, and that really helped him. And then he continued to bat normally. පැතුම් මේ ලුක් කුසලානේ ශතකයක් ලබාගත්ත පළවෙනි ක්‍රීඩකයා සහ ලංකාව වෙනුවෙන් 20 තරඟවල ශතක දෙකක් ලබාගත්තු පළවෙනි ක්‍රීඩකයා කොතරම් සතුටුද? ඇත්තටම ගොඩක් සතුටුයි ඒ ගැන මොකද වර්ල්ඩ් කප් එක 100ක් ගහන්න මගේ ලොකු ටාගට් එකක් තිබ්බ ඉතින් මං හිතනවා මට ඒක ඇචීව් කරන්න පුළුවන්. ඉතින් ගොඩක් සතුටුයි ඒ ගැන මට. පැතුම් මුලින්ම ග්ලෙන් මැක්ස්වෙල්ගේ උඩ පන්දුවක් මග හැරී ගියා. නමුත් ඔබ ඊටත් වඩා හොඳ සුපිරි උඩ පන්දුවක් රැකගත්තා. ඒ වෙලාවේ ඔබට මොන වගේ හැඟීමක්ද තිබ්බේ? උඩ පන්දුව අතහැරුණෙන් පස්සේ ඔබට මොන වගේ හැඟීමක්ද තිබ්බේ සහ ඉන් අනතුරුව ඒ ලබාගත් උඩ පන්දුවත් එක්ක මේ කණ්ඩායමත් එක්ක මොන වගේ හැඟීමක්ද තිබ්බේ? ඊට පස්සේ ඔබ හොඳ ශතකයක් වාර්තා කරලා කණ්ඩායම ජයග්‍රහණය කරා රැගෙන ගියා. ඔව් ඇත්තටම මුල්ම කැච් එක ඇතැරුණාට පස්සේ පොඩ්ඩක් කනගාටු වුණා. මොකද හොඳ විකට් එකක් ඒක ඉතින් එයාගේ විකට් එක ගන්න ඕනේ. ඉතින් පස්සේ මගේ මයින්ඩ් එකෙන් මං හිතාගත්තා මං ටීම් එක වෙනුවෙන් මොකක් හරි දෙයක් කරනවා කියලා. ඉතින් ඒ වෙලේ මං දැනගත්තා එයා රිවර්ස් ස්වීප් එකක් ගහයි කියලා. ඉතින් ඒක ඔළුවේ තියාගෙන තමයි මං ඒ වෙලේ ෆීල් කරේ. ඉතින් මං හිතනවා වාසනාවන්ත විදිහට ඒ කැච් එක අල්ලගන්න පුළුවන් වුණා කියලා. I'm Shashank Wagh from Pune, India. Congratulations, you are qualified. India is also qualified yesterday, so both host nations have qualified in Super 8. We hope at least we will make one history out of these two lifting the cup. So best of luck for that. And coming back to today's match, I think reading the pitch, Australia has misread the pitch and they should have restricted you much lesser than the 180. I'm sorry, Australia should have scored more, and they should have, even after 180, they should have defended. Their all bowlers had a rate of 8+. plus. So where they lost the plot, we either 20-30 runs short or could not defend 180. ඇත්තටම මං හිතනවා ලකුණු 20ක් විතර ඒගොල්ලෝ ෂෝට් වුණා. මොකද ඒගොල්ලෝ මුලින් බැට් කරපු විදියට 200ක් 210ක් විතර බෝඩ් එකේ තිබ්බා. අපි ෆීල්ඩ් කරද්දි ඉතින් අපි බැලුවේ කොහොම හරි 200ට අඩුවෙන් තියාගන්න. මං හිතනවා ඒක තමයි තිබ්බ එකම මේ එක කියලා. ඉතින් මං හිතනවා මායි කුසලි හොඳට බැට් කරපු හින්දා ඒගොල්ලන්ට පොඩ්ඩක් බෝල් කරන්න අමාරු වුණා. That's it. So what he says is, I'm sure. Okay, so what he says is, at the start, the way Australia was batting, everybody thought, actually when we were thinking that they will go beyond 220. So he's saying they were about 20 to 30 runs short. And once they actually settled in, they knew actually both of them batted well, and they knew that it was possible to get the 180. Hi, Pathum, congratulations on a great knock. I mean, when you're in the middle of that partnership with Kusal, like halfway through, you guys had already taken half of the total away. But towards the second half, that was where Australia lost the plot in the first innings. They lost 8 wickets in the 10 overs. They managed only 71 runs in their final 10. So what was the conversation with Kusal like to make sure that your team also doesn't go that route? You're thinking of playing slightly longer, even if the rate was, even if the running required rate climbs up a little bit. Was the conversation about trying to bat a little longer? ඔව්, ඇත්තටම අපි දෙන්න ප්ලෑන් කරේ මොකද දෙන්නටම හොඳ ස්ටාර්ට් එකක් හම්බුණා. ඉතින් අපි දෙන්න ප්ලෑන් කරේ නෝමල් ඕවර්ස් 12ක් විතර නෝමල් ගහන්න. ඉතින් මං හිතනවා කුසල් මෙන්ඩිස් හොඳටම බැට් කරා. ඉතින් මටත් ලේසි වුණා ඒ එක්කම හොඳට බැට් කරන්න. ඉතින් අපි දෙන්න ප්ලෑන් කරේ එහෙම ගහගෙන ගිහිල්ලා ඕවර්ස් 12න් පස්සේ පොඩ්ඩක් කවුරු හරි එක්කෙනෙක් චාර්ජ් කරන්න. So what he said was that they were planning to bat normally for up to 12 overs, and once they were actually batting up to 12, they realized that they were batting well and they were getting runs. So they didn't really have to push it, and they were getting enough runs. And so they found it very easy, and they kept on discussing, but they never had a actually opportunity where they had to just go after the bowling. Last 3 questions, because we still have mixed zone. So we'll go Fidel, sorry, and then we'll go the gentleman in the green and also the gentleman behind him in the blue. පැතුම්, අද ගහපු පාරවල් වලින් ඔයා ගොඩක්ම එන්ජොයි කරපු එකක් දෙකක් තියෙනවද එහෙම චුට්ටක් විශේෂයෙන් මතක් කරන්න පුළුවන් ඒවා? අද ගහපු වලින් මං ආසයි රිවර්ස් ස්වීප් එකට. කාට ගහපු එකද? Left arm spinner. පැතුම්, මේ අපි දැක්ක මේ සෙන්චරි එක ගැහුවට පස්සේ සෙලිබ්‍රේෂන් එක අර මේ බැට් එක උස්සලා ඊට පස්සේ කට වහන්න කියලා කිව්වා. කට වහන්න කියලා සිග්නල් එකක් දුන්නා කාටද ඒ කිව්වේ? නෑ, ඒක නෝමල් මං කරන දෙයක්. ඒ කාටවත් කිසිම දෙයක් කරේ නෑ. No, so the question was, after he got his century, he actually put his finger to his mouth and said, so they were asking why. So he said, no, it's nothing against anyone. He just did it. Pathum, ගොඩක් ප්‍රේක්ෂකයෝ ඔයා ගැන විශ්වාසය තියලා තිබ්බා. ඒ වගේම කණ්ඩායම ගැන විශ්වාසය තියලා තිබ්බා සුපිරි අටට යයි කියලා. පල්ලෙකැලේ පිරෙන්න මිනිස්සු ඇවිල්ලා හිටියා. ඒ ප්‍රේක්ෂක සහයෝගය ගැන මොකද හිතෙන්නේ? ප්‍රේක්ෂකයන්ගෙන් ලැබිච්ච හයිය ඔයාලට කොයිතරම් හයියක් වුණාද? ඇත්තටම ලොකු හෙල්ප් එකක් වුණා. මොකද මේ වගේ ක්‍රවුඩ් එකක් ඇවිල්ලා අපිට සපෝට් කරද්දි මාර එනර්ජි එකක් තියෙනවා අපිටත්. ඉතින් ඒ වගේම ඉදිරි තරඟ වලටත් ඇවිල්ලා අපිට ඒ විදිහට උදව් කරන්න කියලා මං ඉල්ලනවා. ඉතින් ආපු හැම කෙනෙක්ටම මං ස්තුතිවන්ත වෙනවා. Thanks very much, everyone. Can you put some light on the injury of Azhar on the left? Yeah, I think there was a press release. I can just read it out for you. Because it's somewhere, because yesterday you press release. Yeah, so the press release actually said Matheesha Pathirana experienced discomfort in his left leg, left calf while bowling during the match and was unable to continue. So he will not bowl further in this game. They are planning to take a scan tomorrow, and then we will really identify exactly what is wrong with him. So we cannot, at the moment, we can't tell anything more about it. Thanks, everyone. We have Dushan Hemantha. Thank you. For mixed zone.